Абзиара шәымаз, аспорт иазҿлымҳау зегьы. Шәара шәахәаԥшуеит амчыбжь иалагӡаны имҩаԥысыз аспорт хҭысқәа еихызшьаало адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Ашәарыцаҩ ачемпион, асамбо азы ҩынтәны адунеи аԥхьахә згаз Борис Багаҭелиа Бырзентәылантәи Аԥсныҟа дхынҳәит. Ахысра, артҟәасга аршәра, аҩра, аԥара уҳәа арра спорт хәмаррақәа еидызкыло аицлабра «Аиааира» хацыркуп. Асамбо азы адунеи ачемпион Борис Багаҭелиа Аԥсныҟа дхынҳәит. Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аҟны аспорт еилақәа рхаҭарнакцәа иԥылеит. Иара убраҟа ҳиҿцәажәеит аҟаза ачемпион. Борис Багаҭелиа иқәра шмаҷымгьы аспорт ԥсҭазаара зымҩа инижьуам. Данқәыԥшыз еиԥш, иахьагьы жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рҟны ауарҳалахь дцәырҵуеит. Уи азы ҷыдала иҽазыҟаиҵоит, аспортзал аҟны мацара акәымкәа, ашьхарахьгьы дныҟәоит. Аспорт аветеранцәа рыбжьара изныкымкәа аицлабрақәа ихы рылаирхәхьеит. Уажәшьҭа ҩынтәны ахьтәы медал иҽаԥсаитәит. Сааҭк аҟара аҳәааҟны ачемпион изыԥшын зегьы. Абар, иара амашьына дааҭыҵит. Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рхаҭарнакцәа гәык-ԥсыкала идырныҳәалеит аҟаза ари ираԥхьатәи ииааира. Агәамч изеиӷьаҳшьоит, агәамчра, агәабзиара аганахьала дыбзиоуп, дагьшәарыцаҩуп, ашьхагьы дныҟәоит, дагьықәԥоит, дагьыҵәҟьоит, ус дыҟоуп. Уи иахәо даараӡа изеиӷьаҳшьоит, абзиара бзиақәа. Ачемпион иаразнак Аԥсныҟа дмааит, аицлабра ашьҭахь ааԥхьара иман Ҭырқәтәылаҟа. Уаҟа ҳџьынџьуаа иԥылеит Борис Багаҭелиа, аҳамҭагьы иаанаршьеит. Ҭабуп шәахьсԥылаз, зегь раԥхьа иргыланы. Сгәанагарагьы бзиоуп, уа аиааира анызга аамышьҭахь, Таифун Арӡынба Ҭырқәтәыла ааԥхьара сиҭеит, уа адиаспорагьы иансырҭ ари даара сеигәырӷьеит, сгәы шьҭнахит, сиааира аҵкыс иҵегь ари анызба, сгәы иаанагеит, сгәы иахәеит. Ачемпион идырныҳәаларц иԥылеит аспортсменцәа ҿарацәа, иҭаацәа. Убас ааигәа қәҿиарала зхы иақәиҭу аиқәԥараҟны Урыстәыла иқәгылаз, аиааирагьы згаз Борис Багаҭелиа иашьа иԥа Богдан. Борис Багаҭелиа Бырзентәыла ииааира мариамхеит, акраамҭа иҽазыҟаиҵон, уи адагьы имаз ахьаақәа ихәышәтәуан. Ҳаиҿцәажәараҟны ҳаиндаҭларақәа дырзааҭгылеит. Аспорт аан ауадаҩра ыҟоуп. Аҩбатәи аҟны санықәԥоз, дгрекын иара. Ну, Грециа ианымҩахыҵуа, иара грек данықәԥо, иаҳа адгылара ирҭоит, егьиуеит, ус знык ҳаиқәԥахьан иареи сареи. Ақәԥара ахьцоз, 3 рыла сиааит, бзиангьы сазыҟаҵан саан. Финал аан саннеи, Казахстантәи иареи сареи ҳаиқәԥараны ҳаҟан, дара дцәырӡуам, иара дмааиӡеит, са сцәырҵит, дмааит, нас ус, данымааилак апобедагьы иааиуа ирҭон. Уи убыс иҟалеит, нас ус иасҳәеит, нас уҭахызар ухы гәоуҭарц уахь, иҟан уа разминочный зал ҳәа иҟоуп, игәаҳҭап сҳәан, мамоу иҳәеит, сара иҳәеит, уара уаҳа уа иуфо иҳәеит, нас иҳәеит, суақәԥар исҭахӡам сара, ус иҳәеит, ииҳәаз иҳәеит. Самбо олимпиатә спортқәа рахь иаҵанакуам, аха лассы иазхарҵап ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Аԥсны Олимпиатә комитет ахантәаҩы Валери Аршба дазааҭгылеит Борис Багаҭелиа иқәҿиара. Категориақәа дахьааз зегьы нтәаракы диааины, бас ишьҭеиҵон зегьы, дзықәԥоз зегьы. Даара игәырӷьара дууп. Сгәы иаанагоит, аспорт бзиа избоз зегьы нтәарак даара ҳаигәырӷьеит. Ҳгәы иазымчҳан ҳааит. Аԥхьа иҵегьы ақәҿиарақәа иманы, агәабзиара иманы, Аԥсны дагымкәа, иара усгьы аџьабаа рацәаны ибахьеит Аԥсны азыҳәан, иахьагьы аспорт аганахьала иибаз даара иџьабаа дууп, ақәҿиарақәа иҵегьы ирацәаны, агәабзиара имазаап. Абри аиааира ашьҭахь Борис Багаҭелиа иҳәеит испорт мҩа ахыркәшара дшазхәыцуа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ачемпион испорт иахьӡарақәа рзы жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихырҵеит. Шьҭа аԥсшьара иаамҭоуп ҳәа алаф иҳәоит Борис Багаҭелиа. Зхы иақәиҭу аиқәԥаразы ЦСКА иаарту аиндаҭлараҟны Асҭамыр Бениа иааӡамҭа Осман Џьугелиа аџьаз медал иҽаԥсаитәит. Ари аицлабра есышықәса еизҳауеит, уаанӡа рхы аладырхәуан иқәыԥшу аспортсменцәа. Сынтәа ауарҳалахь ицәырҵит иреиҳау ақәратә категориа иаҵанакуа ақәԥаҩцәагьы. Апауерлифтинг азы Москва имҩаԥысуаз адунеи ачемпионат далахәын Аԥсны ахаҭарнак Саид Лорҭкипаниӡе. Иагьааникылеит актәи аҭыԥ 75 кьыла зкапануа рыбжьара. Иазгәаҭатәуп аицлабра ишалахәыз 2000-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Арԥыс иҽазыҟаиҵоит Алықьса Черкезиа иҟны. Раԥхьаӡа ари аспорт ахь снаргеит сҩызцәа, сақәымгәыӷӡо, дара роуп агәыблрагьы сзыркыз. Нас зегь раԥхьа имҩаԥысыз аидаҭлара схы аласырхәит 2014 шықәса рзы ақалақь Аҟәа. Схы ахьаласырхәыз актәи аҭыԥ ааныскылеит, ҩынахыс иҭаххынтә схы аласырхәит Аԥсны аидаҭлара имҩаԥысуаз апауерлифтинг хкала. Ҳәарада, сызҿыԥшуа спортсменцәоуп, иалукаартә рыӡбахә уҳәозар, Михаил Кокляев, Иури Белкин, абас еиԥш иҟоуп аспортсменцәа узҿыԥшыша. Урҭ рҟазшьаҿы исгәаԥхо уи ауп, рхы еимеигӡакәа рҽазыҟарҵоит, адисциплина рымоуп. Москва имҩаԥысыз аидаҭлара са сзыҳәан аҵакы ӷәӷәа аман, избанзар, раԥхьаӡа акәны сара сакәхеит аԥсуа бираҟ шьҭызхыз. Иара аицлабра пауерлифтинг ззырҳәо хы-хкыкла еихәшоуп, аха сара сзыҳәан еиҳарак ицәгьаны иҟаз жим лёжа ззырҳәо. Ус шакәызгьы, шәкьылак иреиҳаны ишьҭысхит, аиааира згеит. Аԥсны хымԥада иҟоуп пауерлифтинг азын зҽазыҟазҵо аҿар, хәыҷык ацхыраара рыҭазар, иҵегь ԥхьаҟа ицоит ҳәа сгәы иаанаго. Саид Лорҭкипаниӡе апауерлифтинг азы Европа ахраҿы иҽаԥсеитәхеит, хынтәны Аԥсны дычемпионуп, иара убас Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Итрадициатәу ҳтәыла ашколқәа реиҳабыратә классқәа еидызкыло арра спорт хәмарра аиааира хацыркуп. Арԥарацәеи аҭыԥҳацәеи реицлабра лабҿаба илбеит Асида Саӷариаԥҳа. Ажәа лаҳҭап. 13-тәи ареспубликатә арратә спорт хәмаррақәа аиааира хацыркхеит Ҳаҟәатәи аҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿы. Ԥшьымш имҩаԥысуа аиндаҭлара рҽаладырхәит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аиҳабыратә классқәа. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи еиқәгылоит ҳарра иаҵанакуа аспорт хкқәа жәба рыҟны. Арҭҟәацга аршәра, ахысра, аҩра, махәҿала аҽышьҭыхра, автомат аимыхра, аибаҭара, ацәаҳәа ииашан ақәгылара, ашаха ахара уҳәа рҟазара адырԥшуеит. Ари Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра еиҿыркаауа аиндаҭлароуп, ацхыраара арҭоит Аԥсны атәылахьчара аминистрра. Аицлабра аартра иалахәын Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра ахаҭарнакцәа. Ҵакысгьы иамоуп арратә патриотизм ахәыҷқәа ирылааӡара, аиҩызара рылаанаӡоит. Нас ахәыҷқәа арра имцо дарбану, арра аҟәша анырхыргыло, рмахәар рышьахә ӷәӷәаны иҟаларц, нас дара, иара иазыҟаҵаны арра инеир, дара ахәыҷқәа рзынгьы ирзеиӷьуп. Ианбаҟало ҳәа ахәыҷқәа абри есымша иҳазҵаауан, ианбаҟало ҳәа даара ибзианы, бзиа ирбоит абарҭ ахәыҷқәа абри аидаҭларақәа имҩаԥысуа. Актәи амш азы ахәаԥшыҩцәа идырбан ииашан ацәаҳәа ақәгылареи автомат аимыхреи аибыҭареи. Шьаҿеиқәшәала аныҟәараҟны арҵаҩцәа инарыгӡон аиааира ашәақәа. Ашкол хәыҷқәа ирҳәоит арратә ҽазыҟаҵареи аспорти рбаҩрцәыратә ҩаӡара ашьҭыхраҟны ишыцхыраагӡо. Аҳҭнықалақь ахьӡала иқәгылоу Арно Џьапуа иаԥхьаҟа арратә занааҭала иреиҳау аҵараиурҭа аҭалара гәҭакыс имоуп. Арратә спорт хәмарра иаҳа уи даара ицәгьоуп, иара иаҵоу акәамаҵамарақәа иаҳа ицәгьоуп. Бзианы аҽазыҟаҵара аурԥшыроуп уи аиааирц азыҳәан. Занааҭс иалысхуеит арра аҵараиурҭа. Иџьоушьаша, арԥарцәа реиԥш аҭыԥҳацәагьы арра маҵзура иазыхиоуп. Гагратәи ашкол аҵаҩцәа иҳаҩсыз ашықәс азы актәи аҭыԥ ааныркылеит, сынтәагьы лҵшәа бзиала ақәгылара иазыхиоуп. Ҳара ҳазлахо ҳақалақь ахьӡ ҭаҳгарц, егьысгьы иара Аԥсныгьы ахьӡ ҭаҳгарц. Ари егьырҭ аспортқәа илареиԥшым уи алоуп, избанзар ара арратә хәмаррақәа ыҟоуп, ахәмаррақәа зегьы даараӡа сгәы иахәаны, бзиа ибаноуп ишыҟасҵо. Ииашаны ацәаҳәа ақәгылареи шьаҿеиқәшәала аныҟәареи рыҟны рҽаларкаауеит Гагратәи акоманда. Аҩбатәи Очамчыра, ахԥатәиқәа ааныркылеит Аҟәатәи акомандақәа ҩбеи Тҟәарчали. Анаҩс автомат аимыхреи аибыҭареи рахь ииасит. Арҵаҩцәа ирҳәоит, аицлабра хықәкыс ишамоу ахәыҷқәа арратә патриотизмра рылааӡара. Ҳазцу занааҭс иҳамоу арратә азыҟаҵара, ҳара ҳабацәа, ҳашьцәа, аиҳабацәа иаҳзааргаз аиааира, убри ҳара иаҳмырԥхашьараз, ҳашьцәа хәыҷқәа, ҳашьцәа еиҵбацәа, абри есымша ҳара ҳазхиазароуп. Избанзар, ҳаӷа есымша аҽазыҟаҵара даҿуп, арҭ хәыҷқәоуп, арра ашкол ҷкәынцәа изыҟаҵатәуп. Егьырҭ амшқәа рзы арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи рбаҩхатәра аадырԥшылоит арратә спорт хәмаррақәа аиааира иаҵанакуа ахқәа рҿы. Иааиуа амчыбжь азы ишәыдаагалоит урҭ рылҵшәақәа ирызку инеиҵыху анҵамҭа. Асида Саӷариа, Александр Чернов, Аспорт адунеи. Пицунда ихыркәшахеит Ричард Скәуа игәалашәаразы ипрофессионалтәым 20 команда злахәыз ашьапылампыл маҷ азы аиндаҭлара. Афинал аҟны еиԥылеит Гәдоуҭатәи Дружбеи Пицундатәи Кьарази. Акомандақәа еиҭахеит, аха 10 метрактәи ампыл асраҟны Гәдоуҭаа иаԥыргоит 3-2 ҳәа. Иацаҳҵоит ҳапрограмма. Сара иаласхуеит «Агәабзиара» захьӡу аицлабра хықәкыс иамоу, ҳаилыркаауеит Асида Саӷариаԥҳа. Внимание! Марш! Пошёл! Ҩымчыбжь ҵуеит иласу атлетиказы ашкол хәыҷқәа рыбжьара аиндаҭларақәа мҩаԥысуеижьҭеи. Ари аспорт хкаҿы рымчи рылшеи аадырԥшуеит аҿар. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵара усбарҭа аԥшьгарала ихацыркын агәабзиарахьчара иазку апроект «Сара иаласхуеит агәабзиара». Уахь иаҵанакуеит ҳтәыла ауааԥсыра аспорт радыԥхьаларагьы. Еиҳа ирацәаны ахәыҷқәа аналахәхалак, убри алҵшәа иоуеит, ргәабзиара иазеиӷьуп, рымаха-рышьаха рыӷәӷәоит. Насгьы, издыруада, иалыркаауа шьоук ҟалар, ара аспорт азҟазацәа ыҟоуп. Аҭаацәагьы рхәыҷқәа рыманы активла абра рхаладырхәит абас еиԥш иҟоу аицлабрақәа, аспорт хәмаррақәа, ус иаҳҳәар ҟалозар. Ареспубликатә стадион аҿы ихыркәшахеит ҩаԥхьа имҩаԥысуаз иласу атлетиказ аицлабрақәа. Усҟанӡа аиҵбыратә классқәа ракәзар, уажәы иара иалахәыз ахәбатәи акласс инаркны, аабатәи акласс ашкол аҵаҩцәа ракәын. Дара зегьы рхы ԥыршәон 63 метра аҩреи аҭыԥ аҟынтә аушәақә аԥареи рыҟны. Аҟәатәи 13-тәи школ аҵаҩцәа аҽазыҟаҵарҭатә ҭыԥқәа шрымамгьы, аицлабраҟны рылҵшәақәа бзиоуп. Ҳара иахьа 13-тәи ашкол ааҳаԥшуеит, ҳазыҟалҵоит Џьулиета Корнеловна. Аԥсны имҩаԥысуа аицлабрақәа есымша ҳрылахәуп. Иахьа ара ҳааит ҳҟазара ааҳарԥшырц. Сгәы иаанагоит аԥхьахь ҭыԥқәа аанаҳкылоит ҳәа. 60 метра аиԥхьнеилараҿы аццакреи аласреи аалырԥшит аҩбатәи ашкол аҵаҩы Сариа Аргәынԥҳа. Актәи аҭыԥ агаразы агәра угалароуп. Аҩбатәи ашықәс саҿуп аҽазыҟаҵара. Ҵыԥхгьы сыҩуан 500 метра адистанциа. Иласу атлетика сҽазыҟасҵоит, насгьы уи иацысҵарц сгәы иҭоуп. Убас ари адистанциа иалахәыз ашкол хәыҷқәа ирҳәоит азҿлымҳара аҭаны ишазнеиуа, анаҩсгьы ари ахкы рҽадрыԥхьаларц шырҭаху. Сара иаасырԥшуеит 10-тәи ашкол афбатәи акласс аҵаҩы соуп. Иахьа сыҩит 60 метра адистанциаҿы. Бзиа избоит ари аспорт, есымша сҽазыҟасҵоит, сыҩуеит, сықәуеит. Мышктәи алҵшәақәа идырҵабыргуан ашкол хәыҷқәа рзыҟаҵаҩцәа аџьабаа шрыдырбалаз. «Сара иаласхит агәабзиара» захьӡыз аицлабраҿы арԥарцәа рыбжьара рҽалыркаауеит 2 метраки 22 сантиметр аушәақә аԥареи аҩреи рыҟны Оскар Шьаҟрыл, 2 метраки 2 сантиметраки Алан Ҟарӡиоглы. Кирилл Цәышба, Никита Цветков, ҳаӡӷабцәа рҟынтә Ариана Амаҷба, Фатима Магометова, Селма Ҳаразиа, Кристина Ԥачлиа аҩреи аԥареи рыҟны илаԥызгоз дҟамлеит. Иласу атлетиказ аиндаҭларақәа ирыцырҵоит аиҳабыратә класс аҵаҩцәа. Усҟанӡа зҽалазкаауа ашкол хәыҷқәа еизгоу акоманда иаларҵоит. Асида Саӷариа, Александр Чернов, «Аспорт адунеи». Амшын Еиқәа аԥшаҳәа ахраҿа агаразы таеквондо азы иаарту аицлабра иалахәын 30-ҩык рыла ишьақәгылаз Аԥснытәи акоманда. Иазгәаҭатәуп реиҳараҩык раԥхьаӡа акәны ишеицлабуаз. Алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Ҭамаз Ҭарчынаа, Полина Ҷыҭанаа, Максим Брежнев. Ахәыҷқәа азыҟарҵоит Ҭемыр Барцыц, Саида Гәымԥҳа, Нугзар Ҭарчынаа. Ари ажәабжь Гагрантәи иаҳзааицҳауеит мрагыларатәи аиндаҭларақәа рышкол аиҳабы Оҭар Гәыгәуа. аспорт. Аефир аҿы адырраҭара «Аспорт адунеи». Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аҳҭнықалақь аҟны ихацыркхеит анапылампылаз ашкол хәыҷқәа рыбжьара «Аҭагалан аԥхьахә агара» захьӡу аицлабра. Есышықәса еиԥш сынтәагьы иара еиҿнакааит Аԥсны аҵара аминистрра. Ҭагалантәи аиндаҭлара иалахәуп аҭыԥҳацәа ркомандақәа фба, арԥарцәа хәба, Аҟәатәиқәа хԥа, Гәдоуҭатәиқәа ҩбеи Гагреи. Уажәтәи алҵшәақәа рыла аԥшәмацәа зегьы ираԥыргоит, ҳанапылампылтә еиндаҭларақәа мҩаԥыслоит хымш. Зҽалызкааз ашкол хәыҷқәа шәҳардыруеит ҳдырраҭараҿы иааиуа аҟаша. Жәларбжьаратәи азыҟаҵаҩ имш азгәарҭон адунеи аҿы жьҭаарамза 30 рзы. Ҳтәылаҿы имаҷҩым ари азанааҭ знапахьы иазго аҿар. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы аҭаҷкәымҟьаразы азыҟаҵаҩ қәыԥш Анзор Ҵәыӡба. Ишәгәазырԥхеи азыҟаҵаҩ изанааҭ хықәкыла абокс? Аибашьра алагаанӡа сҽазыҟасҵон 7 шықәса. Нас аибашьра алагеит, аибашьра ашьҭахь акыраамҭа сҽазыҟасҵаӡомызт. Нас абри сгәы иҭан есымша, сара издыруаз, исирҵаз атренер даҽа, нас ахәыҷқәа ирыладызгало аб ирсырбап, идсырҵап ҳәа. 2004 шықәса азыҳәан салагеит аҽазыҟаҵара. Уаҳа сҭахым, ахәыҷқәа бзиақәа ҳамоуп Аԥсынра, ҳара сас вида спорта аганахьала. Шәареи шәааӡамҭацәа шәеизыҟазаашьа азнеишьа ҷыдақәа шәымоума? Ну, иахьатәи аамҭа 15-ҩык ахәыҷқәа сымоуп, 10 зхыҵуа инаркны 15-нӡа зхыҵуа ахәыҷқәа сымоуп. Ҳара иаҳуалу иахьатәи аамҭа ахәыҷ рааӡара, амҩа иаша дықәҵара, аиҳабы еиҵбы изнеишьа. Аспорт иалоу ахәыҷы дунеихаан амҩа иашахь ихы ихоуп, избанзар аспорт иҽазыҟаиҵоит, аҩныгь даннеилак уиаҟарагьы аамҭагьы имоур ҟалап. Ус иҟалалома ахәыҷқәа рыбжьара, хаҭала аӡәыр алышәкаауама, мамзаргьы ахәыҷқәа еиуеиԥшымума? Убри ишәҿышәкызаргьы шәышԥарызнеиго? Убригь ҳамоуп, да, нас ахәыҷқәа анааилак, иҟоуп убри рзы ахәыҷқәа иаразнак иалукаауа дыҟоуп, иаразнак ихшыҩ иаднакылоит ианиуҳәалак, аха еилых ҟасҵаӡом. Ну, зегь сзеиҟароуп. Иахьа аӡәы уи хәыҷык еиҳа деиӷьзаргьы, егьи игәы акы аграмбартә еиԥш, нас еицизыҟасҵоит есымша. Шәазыҟаҵаҩ дышәгәалашәозар, аспорт ҟазшьақәа шәхазы акралшәкаама? Са сытренер зегьы раԥхьа сазыҟазҵоз Какулиа Ҭамаз Сергеевич. Иара иԥсы ҭанаҵы, убранӡа дсызныҟәон, убри иара иидыруаз аспорт аганахьала дшырызныҟәоз, ҳара иученикцәа ҳазегьы-зегь, да, вот, убранӡа абзиабара сиҭеит абри аспорт аганахьала. Саргьы убри аҩыза амҩа ылысхит иахьатәи аамҭа. Иара иҳаирҵоз саргьы дсырҵар сҭаххеит сыԥсҭазаараҿы ахәыҷқәа. Абокс иџьбароу спорт хкуп, аҽазыҟаҵараҿы алеишәа аарԥштәума? Ишԥамҩаԥысуа шәҽазыҟаҵарақәа? Са сганахьала, ну, иҳамоуп, да, уи, нас, уиаҟара ҳхы џьбараны иҭҳарбаӡом ахәыҷқәа. Ҳаицәажәареи атренери ахәыҷи убранӡа инаҳгоит, ахәыҷы уиаҟара, нас, ихшыҩ иабаҳардырӡом, нас, абри дшәаны, дҳацәшәо ҳәа акәымкәа, да, вот, иара аилыбакара аҟынӡа, нас, ҳара ҳганахьала, ҳара, нас, атренер иганахьала аус зуа, ҳа ҳаспорт аганахьала, убранӡа ҳнеиуеит, аиашьа еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгоит, аҩыза еиԥш ҳхы мҩаԥаҳгоит, аб иеиԥш ҳхы мҩаԥаҳгоит. Абокс атема иацаҳҵоит. Ааигәа ари аспорт хкы азы Шәача имҩаԥгаз аиндаҭлараҟны иара иқәратә категориа аҟны актәи аҭыԥ ааникылеит Леон Абӷаџьаа. Иара иҽазыҟаиҵоит Аԥсны апрофессионалтә бокс афедерациа ахада Альберт Кардиоглы иҟны. Абҵарамза 3 инаркны 5-нӡа Москва спортхан «Динамо» аҟны имҩаԥыргоит косики каратэ азы адунеи ачемпионат. Уи иалахәуп 35 ҳәынҭқарра рҟынтә иреиӷьу 1500-ҩык акаратистцәа. Иҷыдоу асасцәаны аԥхьара рымоуп Аԥснытәи Донецктәи акомандақәа. Ҳара ҳаспортсменцәа рхатә бираҟ аҵаҟа иқәгылоит. Иара убас косики аԥхьаҟатәи аҿиара иазку аилатәараҟны дықәгылоит Аԥсны косики каратэ афедерациа ахада, Жәларбжьаратәи ассоциациа ахаҭарнак Демис Адлеиба. Абри ала ишьақәгылан уахатәи ҳҭыжьымҭа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.